Ovako, dragi moji, evo ga, idu ćevapi u kajmaku ko djeca u školu, što bi rekli iz škole. Hvala vam, brudari, puno, sretno, zdravi, živi bili. Uglavnom, pogledajte, evo ga ćevapi u kajmaku. Gore malo ima suhog sira, evo da kažem i koji nas kopiraju, znači mi stavljamo suhi sir gore, pa stavljajte i vi, tako da vam napravim posao, razumijete, znači ide ćevapi u kajmaku, dobro došli, znači evo ga, idu ćevapi, ćevapi u kajmaku, evo kako izgleda naša, evo ga, piletina tu, znači ide piletina, lijepo, sve tako. Šta najbolje ide trenutno dijelo? Najprodavanije trenutno. A gra? Kako ne ide gra? Ide, ali ne ide na osnovu kao čo... Aha, dobro, to je već malo bolje. Bio sam se uznemirio da ne ide gra. Hvala svima, uglavnom dobro nam došli da kažemo. Ovako, se ima kod drva. Dobro došli Ferhatović, Austrija, dobro došli Bruda Nimberg. Pogledajte robe, pogledajte, ovu istu robu imate i u Nimbergu. Pogledajte ovako šarenu, fino, naš proizvodnja, surđuka, svega ima. Čevapa, roštijske kobasice i tako dalje. Tako da ima, znači, svega što nema nabavljeno. Idu momci, utakmica je prošla, ide televizor životom, idu momci. Evo ovako, dragi moji, ovdje imamo, znači, kilsko pakovanje. Imamo, znači, suđukicu, imamo pljeskavicu, imamo čevape, imamo sirutku, suhi sir, imamo ajvare, imamo sve, imamo i što nemamo, nabavimo. Evo da kažemo kratko, da vidite kako smo mi danas, sam se potrudio da bude baška cvijeć. Pogledaj, evo ja volim inače cvijeće. Pogledajte ovo kako je to lijepo, sve cvijeće, fino. Ima, znači, možete naručiti Foodora, Volt, Lieferando, kako u Beču, tako i u Nimbergu ima isto tako. Pogledajte, ovako lijepo bašta. Malo je hladnije Beču, ali o tom potom. Tako da, znači, u Nimbergu je dostupno Volt, Uber i... Uber, ne znam ni ja, uglavnom dostupno je. Mi na Lieferando u Beču je dostupna Volt, Foodora i Lieferando. Tako da bujno u krugu 5 km naših ćevabđinica i tako. Gore je već puno, tako da bujno i dobro nam došli. Baš Ferhatović Senadin, završeno. Onda naručio 15-ku. 15-ku. Dona mora pojesti 15 ćevapa maša. Evo ga ide sanđak moj ovdje, gdje je jedno sanđak? Gdje je moj sanđak? Veliki selam i pozdrav za Sanđak, Novi Pazar, Pešter, Rožaje, šta ima još? Ajmo. Sjenica, Tutin. Pa više ja znam od tebe. Nemoj mi tu, nemoj nas grahnim. Veliki selam i pozdrav za Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku, Srbiju, Makedoniju i tako dalje i tako dalje. Vidiš ti kako je to. Lijepo je Sanđak. Nemoj ne... Hajde. Pa ti si bolje, hajde šta će molim. Ovo nam je Mirima, inače Sanđaka iz Novog Pazara, isto ona inače stina, ali da kažem puno vrijedna. Inače trenirala je boks, znači ne smijem ja plaho da je ovako, kad zgrahnem ona se povuče. Molim te šefe, Koju? Sanđaku, hajde molim te jednu. Leti pjesmo usred Novog Pazara, tu te čeka moja majka stara, ona plače i za čerkom vegne, utješi mi majku mjesto mene, moj Sanđaku, mjesto moje drago, ti si ponos, ti si naše zlato, i kad odem ti me zoveš sine, ti si mjesto moje babovine. Završeno, halo, završeno. Idemo ovdje gušiti. Mi ovako zapjevamo, razumiješ, za našu dušu. Odakle ste nam inače iz Švedske došli, daleke Švedske, dobro nam došli. Gdje u Švedskoj tačno? Evo ga, kod Stokholma, veliki pozdrav za Švedsku, veliki pozdrav za sve u Štokholmu, prati nas i tamo, razumiješ, znači ova ekipa, jel smijemo krenuti kameru? Može? Evo, ove cure su došle iz Švedske, evo ga, znači došle su ovdje na najbolje ćevape u Europi. Odakle ste inače? Dole? A gdje u Bosni? Banja Luka, Sarajevo, zavisi samo od one babine strane. Maša, dobro mi došli, čast i zadovoljstvo, prijatno, bojnom. Eto, tako je to. Jeste vi naručili 15-ku?
bestellen 15 Stück. Essen 15 Stück. Alleine essen 15 Stück. Für dich 15 Stück essen. Dobro. Ide, okej. Evo ide cvijeće, ide Brankica, znači sadi cvijeće, ljudi. Ona što posadi svojom rukom, sve se primi. Završeno. Znači, za ovo cvijeće koje ste vidjeli u našoj lijepoj bašti, znači, to je sve tetka Brankica. Mašallah, hvala Brankica. Dankeschön. Idemo da vidimo šta je tetka to posadla. Da vidimo. Samo dadni kad budeš gotova, kad završiš. Evo ga, ovako uši, danas je baš hladno. Znači, cvijeće je tu. Pogledajte ovo, ja volim zaista cvijeće. Pogledajte ovo, kako je to lijepo. Fino, znači cvijeće. Ljudi masovno nose kese, ide neka kriza, pogledajte. Ne znam kako se zove šteta, ali uglavnom ovo je cvijeće lijepo. Tako da smo malo ovdje uljepšali. Ovo ovdje malo uljepšali, lijepo, fino. Tako da to baš kao ono što bi rekli. Ako u nas kažu u Bosni, ako vam nije čista avlija i pred kućom, to jeste vam čisto njukić. Prije bi se gledalo, pošto su bili banjski WC-evi, da tako kažemo, ima i dan danas postoje. Ukoliko nije čista avlija i banjski WC, nije vam čisto njukić. Ako ćete znati kako je u jednom restoranu, da li im je čisto u kuhinju, a ne vidite u kuhinji, otiđite im samo u WC, potom ćete znati kako je čisto, zaista, da li se održava čisto i tako da idu cvijeće, ide sve, idu ruže, uveli su ruže oko moje kuće, dolazi oni, ovo ljubčica žuta, je li moguće ovo tetka Brankice? Snaja, ako znaneš kako se zove ove cvijeće, stoja odmah. To. Žuto cvijeće. Žuto cvijeće, nemoj da zgrahnim. Vidite kako te... Ha? Kesa. Kesa vam treba, zašto? Ona, daljinski to. Pa kod frkija. Eto, moram sam malo snim, molim ja. To je dio mog posla, uživam u tome. I to je to, šta bi što bi rekli, šta ćeš? Šta bi? Na akciji, vidiš, imaš akcijsko za kuhanje. Dankeschön. Hvala vam puno. Čao, sve bilo u redu, zadovoljni? Pas, zufrieden mit Essen, Čevapi? Ja, super, dankeschön. Dankeschön, salim dank. Svima koji dolaze i to Nürnberg i ovdje u Beč, tako dalje. Eto, uživajte u proizvodima, želimo vam svako dobro. I eto, šta da kažem, još nema više ništa. Već sam rekao sve što ima online shop, još radi za cijelu Evropu. I eto, joj, stvarno ovo kako sam, u 8 minuta, kako sam imamo više profila, sad ne znam, oko 7-8 profila, imam svoj privatni Bruda i Ferhatović, ovo ono, kako moji ovaljivaju I počeo sam sam sebi da iskačem to, čim se ući probudim, pa neko kuš ti prvi balan, Bog ti dao. Ali eto, to je dio posla, ljudi, znači što je moj posao, ja sam razvio posao na ovaj način i uz vas, drage goste, tako da, šta bi ljudi, to je moj posao. U bakru, znači počulica, u ovom ćete dobivati uskoro grill platu i tako dalje, čevapi ste vidjeli, serviraju, to je to. Samo da kažemo da u Beču radimo svaki dan od ponedjeljka do nedelje od 11 do 21:30, isto tako radimo i u Nürnbergu, Nürnberg, znači radimo svakim danom, osim ponedjeljka, ponedjeljak je tag, dok se malo ekipa ne uklopi i tako dalje, znači radimo isto tako 11 do 21:30. Ovom prilikom za sve goste u Nürnbergu da kažem, imajte razumijevanja, novi je tim da se to malo ne uklopi i tako dalje, a ovom prilikom veliki selam i pozdrav za najbolje grillmajstore, Dado, Neiro, Stanelu, Ilijana, Ermina, Nuseta, Armina, Saluna i tako dalje, za sve posebno Aminu. Eto, to je to. Vaš Ferhatović se nadim. Završeno.